Serius deh, alat segini kecil tapi fiturnya luar biasa. Yuk kita coba dulu deh untuk sedotannya. Daya sedotnya di 3000 PA, lihat sendiri debu-debu langsung keangkat semua, keren kan? Tapi nyedot debunya lumayan banget buat bersih-bersih harian. Untuk cara pakai blowernya tinggal pasang aja alat corong ini. Jadi fungsinya itu dia bisa niup debu-debu dari celah yang susah dijangkau. Untuk vacuum cleaner ini gak perlu dicolok listrik, tinggal dicas aja, langsung bisa dipakai kapan aja dan di mana aja. Buat kamu yang gak mau ribet, vacuum cleaner ini udah pas banget sih.